Halo teman-teman, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Aris Sujanoranto di Teknisi Jember. Kali ini kita mau unboxing sebuah laptop Asus tipe ini dia X441U. Oke. Nah, kemarin kita sudah coba unboxing atau nge-review yang laptop Asus X441N. Itu harganya 3,6 juta ya kalau di Jember. Nah, untuk laptop Asus yang ini itu speknya Core i3, RAM-nya 4GB dan ada VGA card-nya. Harganya 5,7 juta. Kita coba buka seperti apa laptopnya. Oke, ini dia. Oh. Sepertinya ini adaptor. Kita dapat tas ya. Ini tasnya. Tasnya biasanya tas gendong biasanya. Ini adaptor. Adaptornya kecil banget. Dan ini dia laptopnya. Oke. Wow. Warna apa ini ya? Asus. Wow, ngejreng sekali warnanya. Ini yang punya cewek. Wow, istimewa. Warna apa ini? Biru. Biru? Ya, Biru langit. Biru daun. Oke, ini dia. Ya. Wow, istimewa. Core i3 Nvidia GeForce 920MX Asus. Kita lihat speknya. Harddisknya 500 GB. Oke, kita coba nyalakan ya. Kita coba nyalakan terus masuk BIOS. Kayaknya kan ini ya. Oke, ini dia BIOSnya. Dan nanti kita mau belajar cara install laptop ini ya. Yang jelas Wi-Fi. Oke, itu saja dari saya. Harganya 5,7 juta. Selamat sore, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.